Os nad wyt ti'n siŵr sut i gael dy droed i mewn i'r yrfa rwyt ti eisiau, paid â phoeni. Mae yna wastad ffordd o wneud i bethau ddigwydd. Pan oedd Eli bron yn 16, sylweddolodd fod angen iddo edrych y tu hwnt i'r ysgol, er mwyn gallu symud ymlaen gyda'r pethau roedd e'n mwynhau. Dilynodd brentisiaeth mewn mecaneg am 2 blynedd. Fel prentis, ti'n ennill cyflog wrth ddysgu, ac yn cael llwyth o brofiad ymarferol. Mae Eli wedi mynd o nerth i nerth ers hynny. Mae e nawr yn hynod fedrus, yn llawn hyder, ac yn ddiweddar, fe ddechreuodd ei fusnes ei hun. Os wyt ti am lansio gyrfa anhygoel a chael dy hyfforddi wrth weithio, yr ateb yw prentisiaeth.